De Lycée Technique vun Ettelbréck, eng Schoul, déi op 50 Joer zréck ka kucken. Als eng Schoul, där d'Nohaltegkeet immens wichteg ass, bidde mir am Fong eng grouss Panoplie vu verschiddene Formatiounen un. Mir deelen déi a 4 grouss Pilieren op. Dat ass eng Kéier fir déi méi Kleng de Cycle inférieur vun de Septième bis Cinquièmen. Duerno hu mir de Pilier vun den Technologien, de Paramédical et social an als drëtte Pilier do dernieft hu mer de Commerce an d'Economie. Besonnesch um Häerz leit eis d'Wuelbefanne vun eise Schüler an dofir hu mir natierlech an der Schoul, awer och nieft der Schoul e gewëssenen Encadrement, dee vun eisem SEPAS gemaach gëtt. Ech sinn d'Sandra Schmit, ech schaffen hei als Psychologin am SEPAL am LTA, da si responsabel fir de Service. De Service ass dofir do, fir de Schüler bestméiglech ze encadréieren. Mir sinn e grousst Team, bestoend aus Educateur graduéen, Assistante socialen a Psychologen. Mir probéieren de Schüler schoulesch, edukativ an och psychologesch ze ënnerstëtzen. Dat heescht, mir bidden Eenzelgespréicher un an och Familljegespréicher. Et ass awer net nëmmen dat Encadrement, wat eis wichteg ass, mee och ausserschoulesch Aktivitéiten. Dat heescht, datt se an der Mëttesstonn an och no der Schoul Aktivitéiten ugebuede kréien. Et sinn iwwer 20 Aktivitéiten, déi mir ubidden, sou datt ech mengen, datt fir jiddereen eppes derbäi ass. D'Inscriptioune fir déi Schüler, déi wëllen op Septième kommen, Déi sinn no Nationalfeierdag bis den drëtte Juli a fir all déi aner wäert et den zwanzegsten, eenanzwanzegsten an zweeanzwanzegste Juli sinn. Weider Informatioune fannt der bei eis um www.lted.lu oder rufft eis einfach un am Sekretariat oder an der Cellule d'orientation. Do hëllefe mer iech gäre weider a mir weisen iech och ganz gären eis Schoul individuell dës Kéier an net am grousse Grupp.